Ndak tetap awak lo, awak ka ditinggan, awak lo ka diagiah. Mak, awak iyo ka ditinggan, Mak. Anak den pai, ndak nampak den doh lai. Hengak je kau samo jo anak kau nyo. Eh, kita nyo samo anak awak duo anak. Ang dipecat, dipecat ang. Oi, Muai. Ha, Mak. Jagolah. Mak. Uda ka pai samo bini tu, ah. Pai ka pasa nak, Mak. Ka pasa doh, caliak lah. Ibo kameh-kameh tu, ah, mambaok barang pakai tas, ah. Hah? Caliak lah ka situ. Ditinggan awak, Mak? Ah, itulah lah. Barangkek tu mah. Bia tanyo ka Mak lo. Awak tingga jo awak pai baliak ka sinan ko. Banta, Mak. Yo. Weh, dak ado, dak ado, Mak. Citam sorang nyo. Lah pai nyo tu, Mak, dikicuah ya. Bia tanyo Citam, Citam. Jadi tingga no dapak kau sudah kau baa, Pak. Amuah, lalok ka lalok je karajo tu. Citam. Ah, dia. Kama Uda tadi, Citam? Uda kama juo lai, Diang. Uda nan ma tanyoan ko. Uda Budi. Uda Budi lah barangkek dari tadi, kama wak, ah. Citam lah citam kanan wak doh. Lah jaleh wak bakarajo samo Uda Budi tu, ndak citam kanan wak doh. Aden ndak tahu den doh, den ndak agiah kepean padian je bajalan jo bini anak rancak tu. Ndak citam jahek ndak gawat, ndak citam tangan wak doh. Tu alah jamang, manga wak namo nyo jamang. Alah, awak pulang tu tiap tahun dia, kau pulang sakali 10 tahun, jadi anak durako wak. Bako awak lo citam tadi, itu anak citam awak lo, awak ka ditinggan, awak lo ka diagiah. Mak, awak iyo ka ditinggan, Mak. Jo pulang, Mak. Asiang lo manusia kini, wee nan lalai, ado lo nan diagiah. Tasuntiak-suntiak muncuang tu, sudah kaji. Basuntiak-suntiak, baa ka citam anak kau ya? Citam nak kau suntiak nyo, lai tahu citam nak. Baa nak ka disuntiak anak kau, jago tinggi ari. Anak den pai, ndak nampak den doh lai. Hengak je kau samo jo anak kau nyo. Eh, citam nyo samo anak awak duo anak. Samo nyo, anak jo mak. Wak batanyo, wak tingga ni dah nak, eh. Ado lagi, eh. Wak ajo lo ka baliak, wak. Pak wo, iyo bana, eh, daset wo. Wan, tau jak apo wak baliak, wak. Halo. Batinggan baa awak ko, Da? Awak juo awak baliak ko. Onde, iyo tu disabuik urang, urang sahari pulang baliak nyo, curang. Ah, dibee tingga manyaniang di rumah, eh, ma tantu. Iyo, tapi awak disuruah amak kan kok jariang lo. Manga jariang bakajan, pokoknyo pulang trapel samalam-malam jo ari cari trapel. Kok ndak lalok rumah mamak tu. Kirim mano ongkoh, eh? Ongkoh tu kecek banyak dah kanai awak tu. Alah, mulu. Iyo tu mangko ajo rumah amak ajo datang ka rumah awak, beko agiah. Ha, oke kini ah, lai. Oh, tibo gua. Ndak usah, di sini ajo lah, jan marantau. Ah, di kampuang ajo lai. Lah. 08. Ah. 08? Iyo, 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 iyo. 08, 08. Tunggulah, ntar lai. Ya, Pak. Makasih banyak, Pak. Assalamualaikum. Salam. Kan manyusahnyo sudahnyo tu. Pitih kalua ajo baru. Dibaok salah, ditinggaan takah ko lo. Namo lagi ongkoh, den kecekan ka ibunyo, 08 taruihnyo. Jadi 08 ko ongkoh jitu je lai mah. Ndak tantu deh tu doh. Kalamaik ongkoh, Pak. Lamak manusia. Huh, on, lamak gaya paja kurang pupuh. Woi, mangan. Ndak ado sopan santun, ndak alah kecek rumah bako ang ko nan naiak kaki ang kateh. Capek turun ang. Sia punyo rumah ang ko? Ado punyo rumah. Mangang takah ko. Acuah je dan lampang paja ko. Kaki tu turunan. Rumah sia dek paja ko ko. Jan. Mancaliak bantuak-bantuak tu. Mama! Mai lah, Mak, caliak ka kamari ah. Sia paja ko. Kagadang-gadangan di rumah awak caliak ko kaki lamak. Ko, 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 ko. Sia ko, sia ko, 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 sia ko. Apa cigok? Rido? Hani. Bini wak dianian-anian eh. Ko sia paja ko pupuah ni ko nak kama? Ijan, adiak mama mah, Pak. Adiak mama mah. Bilo Rido tibo? Cako. Adiak mama mah. Iko ya Rido tu. Iyo, nyo nak tibo tu baralek awak doh. Ah, iyo, iyo. Lai buliah awak kamari? Buliah bana, masak iyo indak. Buliah bawa ka pulang, Eh, jan, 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 ndak buliah. Pulang, pulang, pulang. Ndak, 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 siko ajo lah. Ah, manga do di rumah ko bebas, kok ka manga-manga. Kalau lanjo, mintak sudah. Masuak lah, nah. Masuak dalam. Makan. Makan. Ah, ya, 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 makan, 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 makan. Ah, dia apa, telepon? Suko apa bisa? Apa, apa? Ayam penyet. Ah, ayam penyet, aduh. Ndak baiduang ayam ado kan? Ah, masuk, masuk, masuk. Ayo, halo. Pasan ayam penyet yang ndak ado iduang, eh. Ah, untuak adiak ambo. Nih, ditunggu. Ah, ya, ya, ya. Porsi banyak. Cindy. Abang tu cinta ka Indi, Indi. Sayang bana ko. Karajo di siko, abang betah-betahan mah. Ibuk tu, ibuk tu elok, Ndi. Gaji abang gadang. Apak, apak bos tu mah. Pilik bana ko, panceke bana ko. Alah buruak, botak, boleang, ndak bautak iyo lo mah. Neh, buliah bang cium tangan Indi, Indi? Ah, Indi. Baa ko baun tukai ko baun Indi ko. Biaso Indi harum mah. Sakali lai lah. Salah baun tadi mah. Iyo. Bau tukai, Indi. Apo Indi pacik tadi, Indi? Katapang karambia. Katapang karambia? Eh, Pak. Botak, buruak, oh, macam-macam miko. Den pecat beko lah, den pecat. Indak, Pak, indak. Indak ado jabik buruak itam. Tampa beko lah. Jak tadi dicari urang di siko kiro, eh. Yo, lalok cari karumuik tadi, Pak. Cari karumuik tu, sia tu, adiak, ibuk tibo tadi tu. Bapalapihan je. Deh, iyo, Pak. Takalok, Pak. Takalok, takalok. Kini capeklah kalua. Pai situ ah, manga di siko lalok. Jago di lua tu. Lalok-lalok di siko, eh. Pacik indak, Pak? Awak yang disuruah pacik, ambiak kena pecak aku. Indak, kini indak. Ka muko. Iyo, pai iyo. Bali ayam penyet. Jak tadi dicari urang, ndak sasobok doh. Capeklah pai tu ah. Iyo, ayam penyet aku ah. Ayam penyet apo ko ah? Apak botak, apak boleang. Acok-acok buek model tu, den pecat ko lai. Tadi tu mimpi, Pak. Bunga tidur tadi tu, ndak sah tu doh. Ndak sah apo? Mimpi tu kan bunga tidur. Anyo iko malaluan sakali kan? Ndak sah tu doh, ndak sah doh. Ulang beko liak. Beko. Mimpi ko bisa di-request, manga harus itu mimpi, eh? Bisa dituka mimpi ko. Mau apak boleang, apak boleang, apo namo, eh? Beko apak gondrong wak sabuik lai, ndak ado apak boleang lai doh. Tambahan cimek, eh, ah, pikian surang, baa bantuak den gondrong. Barang surang. Penyet, penyet. Botak gondrong, botak gondrong, baa bantuak kiro urang. Iyo bana, jo ati ketek mimpi bantuak tu. Awak dipakecek dalam mimpi, dipakecek jo dunia nyata, nyo baduo pasti dipakecek nan ko mah. Pak Gondrong, Pak Gondrong.